Izibirwa ry'iri barabara vyabaye kuri uwa mbere kuri nondwi nyene turiko, niho ibarabara ryatangura kuzibirwa, imodoka ntiziba zikirengana muri rino barabara. Ku bwanje nibaza ko ryazibiwe nabo na leta kuko niyo ifite ububasha bwo kuzibira ibarabara. Imvo yatumye ibarabara rizibirwa, twagiye twumva ko vyatewe n'imvo y'ikiyaga Tanganyika cagiye ciyongera amazi akaba menshi, agatuma aduga muri iryo barabara ku buryo vyagombye konona ibarabara. Niyo mu mvo bagiye bafatirako yo guca biyumvira kuzibira iryo barabara mu mvo yo kurikingira. Ego, nk'uko bivuze, twe tuba ngaha nyene rino barabara, urabona ni hafi nyene y'umuhana dusanzwe ko dusanzwe tubako. Uko twagiye tuvyakira ubwa mbere, kubera ari umugambi wa leta kandi bene kuzibira ibarabara, ugiye kumviriza mu vyiyumviro bafita, ntibiyumviriye nabi, kuko burya iyo ibarabara rigiye kuba ryoyononekara ni ikintu kimwe gituma igihugu kiba kiriko kirahomba, kuko iyo mu déplacement kiriko kiragenda neza, ibintu ntibiba biriko bigenda neza, abantu ntibaba bakironka aho baca. Umva rero, abantu bamaze kubura aho baca, usanga ari ibintu biba biriko biragira biragorana. Naho bagiye bahazibira, ntibahazibiye mu mvo mbi, ahubwo bahazibiye ku mugambi wo kugira barikingire, mu kumva yuko ayo mazi ariko araduga mu barabara, ibimodoka binini binini bikaguma biguma bica aho hantu amazi ari, vyaca bituma ibarabara rigira rinyika. Mu bisanzwe, iyo ikintu kibaye kigira ico cica nico kigira gikiza. Ku ruhande rw'ico twoba twarahomvye, nuko ubu ibintu vyo kwideplasa, iyo imodoka ziko ziragenda, haraba ama embouteillages menshi, kuko amabarabara zica zisubizamwo, zica haruguru, zikaza zica ku radio Culture niho zisubiza. Gusanga rero imodoka, kubera umuvuduko ari mure ari nyinshi, kubisana biragoye, ugaca uriko urafata urugendo birakugora gushika iyo uriko uragenda, bikagufata umwanya muremure. Ako niko gahombo umuntu ashobora kwerekana kuri iyo mvo y'ayo mazi ya Tanganyika yoba yarateye kuri kino kibazo c'iri barabara. Muga kurundi ruhande, nderekana naho nyene inyungu vyoba vyateye kumva kuziba rino barabara. Inyungu nuko rino barabara ritazoba ricononekara cane, kumva yuko izo modoka namye navuga ubw'intango zo haciye zigatuma rigirante rimeneka, bizoca bigabanuka, ibarabara tukarigumana. Mu gihe amazi yogabanuka, rikazobandanya rikora neza. Ico twosaba leta, yoyo ijejwe ibintu byose biba biri mu gihugu, kuko n'amabarabara n'aya leta, ko muri aho hantu hariko haragerageza kononekara hononwe n'amazi ya Tanganyika, ko bogira ico bakoze gishoboka ku mvo zo gukingira iryo barabara.